kuan, Apoko. Ti basaek ita ket daytoy daniw ni Corazon F. Quiamas, maysa a mannaniw, taga-Hawaii. Napauluan, Nagimnasen nga Isala o sa Tagalog po ay Kay Sarap Isayaw. Kassalat agpinnasugnod, tallikudannak ket magnaka, kamakamenka ket sagidek ta abagam, iwagtengmo ti imak ngem kabigenka ket aglapus ti pagabuklam, agingga iti lansad ti barukong. Ditoyka a maisubli a maisukob iti kawaw a kaunggak. Kalpasanna, maymaysan. Ti anges, ti pitik, ti rikna. Danggayanta ti ritmo ti patempateg, paginnakkubenta dagiti tapulap, itag-ayta agingga iti langit. Ipaayasta. Iyaddangta dagiti singin a sakata ket danggayanta dagiti giteb ti tudo a maisapri iti tawa. Anian a nagsam-it ti panagsinublianan kalpasan ti kuddot lamiis nga itden arbis dagiti mata ti tunggal maysa. Anian a nagimnas nga isala ti balset panagpinnasugnod ti nagkadua a napirsay nga ayat. Dios ti agngina, Apo.